Previously on your favorite TV show. Nditonse chimene mulungu wandonesera paiwe chimene sichili bwino tichikonse. Yes. Muzina la Yesu. Yes. God take a Muzina la Yesu. Yes. Samuka. Yes. Samuka. Yes. A prophet. Samuka. What's I'm so A prophet. I'm praying. No. This is serious. I can even see the spirit of transfer. Kutoka mbali. Yes. Anatupera mbali. So in the name A of prophet. Jesus. A prophet. No. Ay. Mona Malawi, mulibwanji kose komwe muli. Ineyo Uncle Joe, mandidziwa bwino mu film ya The Club. Ali uliwonso pebweleko mweuli. Ineyo ndine Uncle Joe, monga mmene ndanenera poyamba pacha. Ndimadziwika bwino kunena kuti ndine Uncle B. Komano mukamaonerera filimu imene ya The Club, mmandidziwa bwino ndi zina loti Uncle Joe. Big Joe. Mudziwa ngale kunsusu tikachula Big Joe. Aliyense amatha kudziwa kunena kuti kuli munthu wankulu kwambiri. The man who ran MC City. Ndineyo ndili pano mwini wake wa kalabu amene amalimbana ndi uja politician wina uja mati nyumayo. Chaka chake chinotu chijacho chijatimalimbana ndi nyumayo chija. Choti tiwine basi tione kunena kuti kodi nyumayo zimuthera bwanji. Amalawi pitirizani kuonerera The Club. Muchaka ichi takukonzerani zabwino zonena kuti inuyo kuonerera The Club simpanga regret. I think ena nomuzipyereresa ndiwo makukamo. Uliya tikaonerere tu The Club. Filimu yokoma yochoka kuno kunzuzu. Ka filimu ngabwino kwambiri yochoka kuno kwa MC City. Ya, msumba wa mzuzu. Imakuphikirani The Club. Filimu yomwe ayese amapanga anticipate kunena kuti tikaonerere filimu imeneyo. Ya, nde ineyo moment yomwe last year yomwe inakhanga kunena kuti inandisangalatsa kwambiri. Ndimapanga ndi I think ndimafusira mkazi wanzanga muzo akale pamalawi pano. Zomachuluka zimene zomafusirana akazi. Timafusira imene mkazi wanzanga koma mkazi okhaso mkazi wabusa. Zatisangalatsa kwambiri. Fundo zomwe maibusa amapereka ina kodi maibusa sodawa matakugwa chikondi mbali umu. Zomachitika zimene ziwekuona ngati mai wadausimu kwambiri. Osaziwa kunena kuti ukayagamba ziwiri zitatu mai watheka. Kupezeka kunena kuti ndizimaonekati kuti maibusa agwanane chikondi. Nde walifinzangayo wamva zomwe zikuchitika pano zomwe mukuyankhula panopa. Angachimve bwanji ye like mmene mukuonera ino. Mesazava zambuye mwalendo kodi. Zambuye mwalendo tusizonera kuti tingamanda. If you can make it through the night, there is a brighter day. Ya Malawi moment ina inalionena kuti muzo akale sanje luchitipa kuli anthu ambiri kuli mafilimu ambiri komano ineyo kunena kuti ndikapangidwe nominated twice. I think it's a grace of God and talent in me
yomwe inapangisa kuti Malawi aikonde kumandivotera nkundipanga nominate kawiri. It's not easy at all. Ndipo ndifake ndikumemabe kuti Malawi mupitirizebe kumandipanga nominate komanso kumaonera zomwe ifetu kumaphika. I think you don't know me. I think you don't know me. You see, What kind of embarrassment you is this really one? me. I need my money back. No, Angelo. Angelo Abuda. Angelo Abuda. Angelo Bempele. Angelo Yeah. You already did Bempele Abusa. You already did Bempele Abusa. Rimo da. Rimo Shandari Yata. Hey everybody, I hope you are all doing great. It's me, your girl Staffel, known as the Slay Queen in the crowd. So guys, kwambiri ndithokoze chifukwa yoti vanga nominate the crowd twice in 2023 and 2024. I'm so excited about that. Though sinapangideko nominate, but I hope this coming 2025 I'm going to be the one, and maybe I'm going to be the winner. So right now, guys, I just want to thank everybody who likes to watch the crowd, and I want to thank those who give us the feedback about the crowd. Guys, I just want to encourage you to continue watching it the way you do. I love you so much, guys. And also, I just want to talk like my favorite part and my favorite moment in this movie. It's when that, what do we call that? Mr. Shputu. That's our prophet in the movie. That's my favorite part, and that I like him so much. And yeah, so guys, you can follow me on Facebook page. I have a Facebook page. It goes by the name Staffel Triness. That's my Facebook page. And also I have a TikTok. Yeah, I have a TikTok page. It goes by the name Staffel 22. So yeah, continue watching the crab, guys. Muzina la Yesu ndikubwera kwa iwe msungwana na nthawi ino pamene ndikufuna ndi chonse chimene Mulungu wandionesera pa iwe chimene sichili bwino tichikonze. Muzina la Yesu. God take man. Muzina la Yesu. Samuka. Samuka. A prophet. Samuka. A prophet. I'm praying. No. This is serious. I can even see the spirit of transfer. Tukutoka mbali. And tukwera mbali. So in the name of Jesus. No. Allow my hands to move it. Is this how you pray for people? Is this how you pray for people? No way. A prophet. Tukukwera nimakusa nikuti onse amene alodwala last week kuchechi watu achira wose achira. Okay, so this is how you pray for people? We pray. No. So we are guided by the Holy Spirit. I've been into different churches. A prophet ambiri mabanga yonchifukwa yani. That is Okay, jabulo ndikhayo sajira komana azindibwira mabera prophet yo. Then zifera kuti nda prophet. Mumakhulupirira kuti mawu ndimakhulupirira komano sindikhulupirira nda prophet azindibwira mabera. Actually, I'm not a slay queen. Komano ndimangozipereka depending on the movie. Like, yeah, it's just part of my acting skill. I'm not a slay queen. It's just a role. So pambezeka anthu ena tikakumana nanu mtauni mu like, hey, slay queen chancha. No, that must stop. I'm not a slay queen. In fact, I'm a mother, a model, and also an actress. So guys, yeah, that's it. Continue watching The Crab only on MBC every Tuesday at 5:30. Khalani nawo mugulu la anthu omwe akupindula ndi Northern Hospitality. Ife Northern Hospitality ndi akadaulo. Si nimene nanisangaso kwambiri mu The Club. Aba to be honest. Alipo angapo. Osema nibebera ngomana amene tasankhenda angapo. Si ndiwayambira ndoti slay queen uja wina atatenga mimba komano azimona usenkunkana. Zimene zikuonetsa kuti
nthawi zambiri mapanga awiri atani avombwesa ukhoza zungulira kudzazungulira uko komano ngati sikudziwa chimene ukupanga at the end zathera kuti paja kuti zinthu zake zoti zosakhala bo nkumaso wano kolowera nkumazavutitsano makolo komano the best thing is the club yapangidwa nominate kokwana kawiri pa entertainers of the year MPC. So kupangidwa nominate ndi achievement yaikulu kwambiri zimene zikuonesa kuti chinthu ichi cha Malawi akuchikonda. Tabwera kambiri mpino nyumba kwanu osakupeza ndenda ngoti ayi ndipite kubhala lawo lija kuti bwina ndikakalani ndingakapeze ndenda chitabwino kuti ndakupeza nema yake amuno ako abhalali Club. Club Ni club. Sibhala yako kakunoko ndifake mkona ngati kuti situkulankhula kuno bwino za kilabuzo. Agogo azowena anthu. Muwafuniranji kweni mwana waine mukumufuniranji. Ineyo tu mwanayo ndamufuna fojoti ineyo uyu ndi dzukulu wanga. Ndiye uyu sali bwino ampatsa mimba. Agogo asanapitirize uyu ndumudziwa ali chibwezi kabula kuniga kena kake ali ndi chibwezi Nimuonaso ndi Casanova so. uja mukuti akulimbana ndi uncle politician Kudi iwe ngani akusapati so uyu ngani akusapati ngati chifukwa choti mwana wanga ali ndi vindala uyu akanakhala shit first akanisi kumukhuza akanakhala shit uyu yekumukhuza ngati mbale wake tiziyangana ndiyo akanisi kumukhuza usama ujeni uyu ndi mbale wake iyene yakumukhuza ndi mwana inu mwangobwera chifukwa choti kuno kuli ndirama tiye ntikadye nawo ndiramazo. Zina langa ndine Prince Kajeloweka. Kwathu choyambirira ndi fotokozeka ikomwe ndimachokera kumuzi kwathu ndi Kulumphi ku Livingstonia. Ineyo mu the club nima actor ngati otsoka sapato. Ndi kosokera sapato kwake tinapeza malo pa the club panja. Ndi mu chaka cha 2024 sini yomwe inandisangalatsa kwambiri ndionena kuti ineyo ninali munthu umodzi wolimbana ndi Prophet amene amabwera pachani amabwera pa business yanga mmalo moti iwowo apange zawo iwowo anayamba nosopano kupanga za makastoma la ineyo ndi a Prophet customer wanga mamfuna ineso ni mamfuna so customer amene ojayi ndi pasini manager yomwe inandisangalatsa kwambiri ndionena kuti ineyo mkazi uchatarani atapempha za ndrama nampasa wallet yonse kuti akatengemo ndrama zonse andibweresere wallet yanga ndi Slay Queen titampasa sanabwereke sekoso ndikachenji yayi wallet inabwera empty ndi nasangalala kwambiri pa acting imeneyo komanso ndikuyankhulana naye kumapeto kwake agogo mayi ake amwini bala ndi amayi amene nthawi zambiri timakhala kuti timaopa mwini wa chinthu timakhala tikumpasa ulemu amene pa nthawi imeneyo amakhala kunena kuti iyeyo ndi amene akuyang'anira chinthu china chilichonse bwana ndi bwana ndi akafika timanjenjemera kupereka chitsanzo chabwino kunena kuti limene tayena kutani kumachitira mawu amene ndakuyankhula ndi amene ali mphamvu kwambiri fandatha kuona kuti mutakhala secretary wene wamphamvu kwambiri kodino panopa ndiye kuti bantchito panga panopa basi ndeire muzingofika kuyimira apapa pasayime customer amafika mukuzayankhula naye aliyese basi kuje kuti mwini vuto la mtundu wanji ife timapita pamene mzimu wati yankhula napa papa customer uyeka pa customer na customer ena muziyankhula na uyu. Hello guys, happy new year. Zinanga Nation Areas. Your own Slay Queen on the club muji. Tuzoda mbili maiziwa the club and madikonda madone anthawi zose every Tuesday 5:30 and timabwereza Saturday 9:30. 2024 moment imene inandisangalatsa kwambiri ndinene zoti scene imene inandisangalatsa kwambiri ndi scene yomwe tinapeza amunanga amene ndi Prophet anali ndi chibwezi chimene inali nzawo mkazi wa nzawo
koma ine ananamiza kuti apita ku crusade. Sini manager inandisangasa kwambiri. I'm not good on shouting. Komano I tried my best nalalada. And sini mene inandisangasa so kwambiri 2024 ndisini mene ashumega anandimenya matako na kalibilaso, you know? Okay. Tigamakhala like Maslay Queen. Tima zika level inaga kuti uyu sita ibyanga uyu sanga ndikwanise. Ndesi ni manager inandisangasa kwambiri. In real life I'm not a Slay Queen. Okay, and ambiri amadona akamaonera the club ijaye. Mene ndimapangira act as a Slay Queen ndimakhala ngati olowerera obalalika anthu ena akamatenga ti in real life ndifesa obalalika koma it's not like that. Ndife anthu abwinobwino komano just for the sake of acting timapanga act zomwe director ani atiuza. And ndikuyamikani guys for nominating me MBC Entertainers of the Year and kundivotera so mpaka nawina. Let me show the award. Okay, I was nominated as the best actress, MBC Entertainers of the Year as the best actress, and thank you guys for the votera. Nawina, this is the award. I don't take your love for granted. Pidizani kumarikonda, pidizani kumaoni at the club. Your support means the world to me. Thank you guys. Mundi mtu ndwaji muntu mango ndinamiza, mango funa ongo ndiuza. Ndama yako nango jabo soka modzi, 50,000 kamodzi. So I give you the 50,000. But Chani. Funa uzingo ndinamiza. Uyu nungocheza naye tu. I say, you ain't okay. Uyu nungocheza naye. Wewe usayankhira nditaukumenyasa. Uyu nungocheza naye tu. Ungocheza naye chani. Apapa bwino mai. Unandinamiza kuti wapita kulilongo crusade mesa iwe. Nekunoko utani. Kulilongo kuno? Crusade kuno? So atumika boza apapa we are discussing. Ine naona ngati mwina ndapeza munthu okhulupirika ifa choti ndiwe man of God. We are strategizing. Strategizing. So don't raise your voice. Usakuwe kwambiri. Kono it's public, you know. Iwe umapanga chizimene sisi. Tizipanga sili apapa zona. Inde. Nangodekani. Unakakhala. Umangoona waziyana. Mona Malawi ine ndi Christopher Mwale. Chris. Yeah, ineyo ndamene ndimajambula the club. We thank you guys for panova zinthu zili bwino mumayamikira kuti zinthu zili bwino chithunzi chili bwino timakhala kuti tachiphika ndithu ndikuntunda kwake kunoko. Guys, the club inabwera. Yeah, thanks for support yomwe mmayipanga panopa paka na 2 times nomination. It's not easy. Tapezekaso kuti anthu angapo ndithu ma nomination is not easy. We are doing great. That means tikupanga bwino zinthu zili bwino. Ine ndemwe ndinasankhidwaso nomination mu best film producer of the year. Komabe it's not easy. Tikuyamikira zinavuta. This we will try again. As we go, the club ikukula, support yanu yomwe matipasa timayamikira nthawi zonse. Big up director wathu timampasa ulemu kwambiri amene amakhala akutiunikira izi ndi izi kuti zitheke. Sili kuti it's not easy. Ndi munthu oti amasiya zinthu zake ndikukhala nafe ifeyo tiana izi ndizi mapokoso mwakuti komabe zimakhala stable. Ifeyo timayamikira kwambiri. The club pitizani kuipanga support kumaonera the club. This year tikatulusaso my award, please vote for us. Msatitaye vote for us. Ndipo although apapa nthawi nakhangati yachepa koma panopa tikuneneratu sikuti titakhala pasi ya sitikupuma ya Panajana pa. Timagwera pia kunoka mafuna inenza one ntchito kuti ngapanga zojenizo nzapange ku ntchito inake. Iwe ujani munthu wankulu usamangomona baba. Ine ndikumaona kuti first of all you should ask me first. Then I should give you an approval. Kuti ndofanda bani. Sibanja. Usizingo kuma na malo. Sibanja. It's the foundation of marriage. So now sabanja ngati. My name is Kosiano Shumia, aka Money Baby, aka Boss. Those are my names. I actually do a lot of stuff. In this interview, I'm gonna speak 2 languages, English and Chichewa. So, I haven't done acting. Okay, in an actor. Nima Bizigana Muslim at the club. I'm in a director out in the Somomanda. Big up to him. The club has been nominated twice. 2023, the 2024 at the best drama film. Komano tikuthokoza Malawi for the Madivanga nominate.
and tikukhulupiraso kuti chaka ichi chimuti pangaso nominate, you know. Mufilmu ya the club ma moment amene ndisangasa kwambiri ndangapo komano pali ma moment yolena kuti timalimbana nkazi ndi naga club peza kuti wina akamati ngumayo politician amanditenga kuti I'm broke, I didn't even drama, so they used to call me broke nigga. I'm not broke. As a matter of fact, I'm an entrepreneur, you understand? I'll be the next Elon Musk, you understand? I dream a lot of money, you know, I'll be rich, you understand? So I'm not broke. I'm on good yamata, I'm a kalabanda, Agamaenda Yoji, Agamonega Gadachi, I didn't my broke niggas, but it's not true, alright? As a matter of fact, you know, I'm like involved into a lot of things that I do. So in real life, I'm not broke. Aboboti amkweponga dibamenevo moment ina ndio mwe Dave Nzanga anavenga misala, as you can see, but he's just doing a lot of crazy stuff. Komano, he's not mad anyway, but the moment nditu yoti zimandisangasa ina so ndio when my first say I wanted to take the girl to paradise, you know, like ineso ndimafuna jibondi, you know. So I'm not married, so I wanted to take the slave queen to paradise. You understand what I mean? Oh, hey, yo, what's up? What a nice shot, man. Look at me properly. You're looking gorgeous, man. Can I kiss you? Hey, yo, what's up? What you doing, man? I'm at money, baby. What you talking about, my nigga? You know, I'm talking to a shawty, you know what I'm saying? So I wasn't looking at you. I was looking at the beautiful flower, you know what I'm saying? So he says, money, baby, transform, you know what I'm talking about? I got a lot of bands. So, nigga, relax. Ine zinanga ndine chisamamanda mandiziwa gale ina mati adamanda ina mati chismo maina oseo ndaineyo koma mu the club zinanga ndine Devi aka Lamborghini. Ndimasangalala kuti maina amene wawo madama kuti aliyesa amaziwa kuti ndipanga dressing ngati Devi uwone kwina nkamadutsa Lamborghini. Ndimasangalala kuti mmatipanga foro pa MBC komanso ndine director, script writer komanso amene ndimapanga edit movie imene ya the club. Chimene chimandisangalatsa nchakuti mwina onse kapena oti ambiri mu movie imene ndakuluakulu ndazankolo anga ndazigogo anga koma onsewo amandipasolemo. Ndi chinthu choti sindimachitenga for granted kuti anthu akuluakulu amandipasolemo ndimakalipa kuti production ija iteke. Because ine naphunzitsidwa kuti zinthu ziyende ukuyenera be pang'ono kumayikapo bendithuka mphamvu kenakake ndimauza kuti izi sindikuseka, we're not joking. Chikuoneredwa kwa ndi anthu ambiri ndio mapezeka kuti amandimvetsetsa kuti kuchoka pamenepo ndazikulu anga ndimapatsolemo. Moment imene nandisangalatsa kwambiri mu chaka cha 2024 ndichakuti anthu ena amaona ngati ndapenga to the extent kuti ena anabwera ku office thinking kuti ndapengadi maneno kuti tumwamuona ujama kugwira ntchito kuno kwa MBC tufuna timutumize ku chipatala kunja thinking kuti ndinapengadi za serious. Naona kuti I think mwina acting yanga naika to the extent yoti enake mpaka nakumona kuti ndapengadi fukale zimafunika zizikhala choncho. Ndichitsanzo chimene ndimapatsa actors ndi actresses anga kuti akamapanga chinthu azizipereka. Ineyo ndi munthu oti mwina kuchalichi kandi ndikamayenda anthu amandipatsa ulemu koma mapezeka kuti mwina ndavula malaya iwo ajosopenda so even iwo ndikamavula kuti a director mwafika umenepa ndatoti even iwo amandipatsa ulemu koma ndimafuna kwaonetsera kuti ikakhala nkhani ya acting. Let's be serious. Let's be real. Then mungathe kuonanso kuti ineso I'm very good at sporting anthu. Mungationa anthu amene onse ajayankhula aliyense ndi character yake ndi chimene amachita mu the club zigwirizana. Ndiluso limene mwina ma directors ambiri m'Malawi muno limasowa kuti ukapange sport munthu kuti uyu ndi mmene akuonekeramo ndi zimene amachita angathe kuyenerezedwa pa mbali yake iyi ndizovuta kwa anthu ambiri. Highlight ine imene inandisangalatsa kwambiri ndimayenda pa Zuzu Shoprite nakumana ndi amayena ndimakumana ndi anthu osiyanasiyana koma wandikuatchula because zinandikhudza. Amayi anaonesa kuti afuna ndiyankhule anali achikulira agogo ndiyankhule choncho anali ndi mwana wonse amaoneka so achikulire choncho tingoona amaoneka ngati azigogo. Sorry to describe them like that.
ndamunika kuti afuna ndiyankhule koma amayiwo enawo amalesa gogo kenako anapezekabe kuti apanga force zinthu kundiyankhula ndanayankhula mawu kuti you know young man, what you do inspires me a lot, and ndi chinthu choti ineyo at my age, as you can see, ndimaganiza kuti kwatsala chani koma ndikakuona wewe ukamapanga zinthu mu the club chimandipangisa kuti ine I should live on. There's still life. I think I can live just because of you. Kufuna osaona na sita bwino ndaika pampanda mpaka uvala hizi